Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú zoruri hóbor loi aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziyar tarík óilde 6 tarík, 11 mac, 2025. Aziya eggúa añí endilla eggúa bála manúic dóri loi ainní. Onorá beggúne YouTube, Facebook, TikTok ot agagura deikkó de éçe bútore. Mogor aziya e manúiccúare kessú añí age añár first time de tolla añí nosiyot hísabe gorí diyum. Onorá beggúne fúniyóre bái íbar átot foijjonto video gán fore fán goríyóre onorá share goríba. Tóile yiántu uggúa kiyottoror báiya hala gorí onorá beggúne siníba, eçé muúntu táibo. Tóile bái íbar hálot tán onorá fúinno. TikTok or mazé tará tará attack gorágorir mazé, gali gulacor mazé fura Mondu Busidongore maincór maare hoborottún tuliyóre íte zena gorér, ek lomborot. Dui lomboror mazé yar age íte Allar nafarmani goijjé dé, koumor nafarmani goijjé dé, íinolla bóli ítare e Rohingya báiyainde maitte maitte faní di bizai bizai maijjé, mori gílgoi bóli tháidilam, añára beca beci dua yó goijjílam. Kiyá mori gílgoi bóli tháili. Uggúa manúic kosúri 100 goillé yó endilla gorí baijjai mari féli no fare, en hoiyóre afsús goijjílam. Tóile endilla uggúa manúicolla añára dua goijjí. Aziya taríkot aiyóre fura Mondu Busidongor maincór maare uddúa koborottú tuliyóre zena gorér. Yíanolla bóli bái íbare añí kessú hotábattá hoiyúm. Ó bái, tui ek lomboror mazé attack goijjós fura Mondu Busidong. Kiyotto Mamra Fattirkilla iínoré alok goríyoré forok goijjó Mondu Busidongoré. Óine? Tóile toré ziíne niki goijjé attack, ítarattú óite fare okat thík nái. Endilla tottúno okat thík nái de tolla bóli aziya tui ki goijjós de? Mondu Busidongor toré ekzone kosúri goijjé, duizone kosúri goijjé, fañszone kosúri goijjé. Fura Mondu Busidongor maincóre tui gali gulac goijjós. Tui zendilla niki gali gulac goijjós, endilla ótade añára yó gorí faittám, gorí faijjúm ó. Ar toré tui ziyót asós, híyot mazé zaiyóre, toré age zendilla niki baijjail, endilla gorí baijjaiyóre toré tétala gorí faritam ó. Fariyúm de éçe bútore yó faijjúm ó. Toré yían no goríyoré, yían ekkán añár first time hísabe, toré ekkán nosiyot gorír. Tui honó musolmanor fua no, toré ótta ide. Kiyá musolmanor fua no de yían? Hár ek zagar mazé óde Hindur fuain táke. Tui musolmanor fua no de yían, honnán ótta hoilé, tui ehón uddúa Mondu Busidongor maincóre gali gula ziín goijjós, íinor time ot uddúa tui nicár obostá mazé goijjós de, endilla lager. Hotá buzí faijjó né? Tottú matát demak nái de yían, ottá giyé. Next time tui endilla gali gulac, toré ze attack goríbo, taré dúni felibi, dúi felaibi. Endilla beggúnoré zat dóri, tui zodi arekbar zodi gali gulac gorí aiccós de zodi óile, hoi faribi, tor bisar hondilla óibo de ebarot. Yar agor gín tui mori giyós goi bóli uthari, añára dua goijjílam de. Hotá buzí faijjó né? Tui mori giyós goi bóli uthari, tolla dua goijjílam de. Ebar ma bisar hondilla óibo de. Kiyá? Mori giyói de hodún manúicoré koborot zaiyóre tui sudor goi hoó de yían dhoóñr ekkán tough befar. Tui eén berani hoótte óiyos? Tui ki óiyos? Tui ettór tháikkuwe noós. Tottún aró dhoóñr dhoóñr tháikkuwe uddúa, mane, fundor tole golaiyóre geçi banai félai de endilla asé. Aññí yó buzí dóñr. Tui zendilla gorí gali gulac goijjós, endilla gorí aññí toré gali gulac gorí faittám báico. Ar tuáñrar kiyóttoror manúic, añár dake, añár iyót, añár haskamot, mane, bout zon asé. Bout zon. Gofi hoiddé no, endilla open gorí hoiddé. Bout zon asé. Tor endilla anaçi mikká manúic Allah no fai. Tui kiyólla tore, tor loiyóre ekzon duizone kosúri goijjé bóli, tui eén gorí gali gulac goijjós dé, kiyólla gali gulac goijjós dé? Hé? Mondu Busidongore koborot tuliyóre, Mondu Busidongor maincór maare koborot tuli, eén gorí sudór dé, tottú hoddúr lamba óiye bada? Hé? Tottú lamba hoddúr óiye? Tui eén goríyore, eén goríyore dóñk di di, dóñk di di, kiyólla hotá hoódde tui? Tui ki óiyos dé? Ín TikTokor magi ókkol no. Tor fúañti ziín niki asé, ín TikTokor magi ókkol. TikTok kumpaniye magi ókkol raké dé. Magi ókkolor gín raké dé. TikTok ma ziín duñrer, ín bála manúic no. Hotá buzí faijjó né? TikTokor magi ókkolólla bóli, okat sára maincólla bóli, tui Mondu Busidongor, fura Mondu Busidongor maa bóindore gali gulac kiyólla goijjós dé tui? Tui rong deikkós, rongor dibba no dehós. Hotá buijjós né? Honókkan bidiyo banaité, honókkan ham goitté, nica háiyore no goris. Matá ma húñc rakíyore ham goribi. Hotá buzí faijjós né? Ar mone hoilé añáre etek gorí aís, baade hoi faribi tui kessú. Aññí hono, toré hono, dhoraiyóre, córmaiyóre hotá hoiddé ar no. Tui kiyólla Mondu Busidongore eén gorí gali gulac goijjós dé? Hé? Ar arekkán hotá hoiyúm aññí, TikTok ma duñródde báiyain ókkol. Tuáñra ziíne niki endilla fol sol manúic loiyóre bondú tái gorí, TikTok ma online ma bondú tái gorí, óine live ma hotábattára hoór, gali gulac gorór. Tuáñrar okat thík nái de tolla, endilla adana dorazar maincór loiyóre hotábattára hoóiyoré nizor fura koumor, fura decóittar ijjot félai dódde tuáñra. Keén óiye dé? TikTok ottu hothíya hamai faródde? Eé? Ó, anoile thiañlla gorédde, feçolla gorédde. Endilla, endilla hoitám. Tuáñrare hone thiañ de dé? TikTok or mazé, TikTok or mazé viral óiyoré tuáñra ki gorí faribá dé? TikTok or mazé viral óiyoré, view baráiyoré, ID baráiyoré, tuáñra ki gorí faribá dé? Ki goijjó dé? Honnúa ki gorí faijjó? Eé? Kiyólla en goródde? Ziín niki, zedún niki TikTok or mazé duñrer, 100 or mazé 99% Arkanor yadgiri uddá nái, decór yadgiri uddá nái, decór hóbor uddá no fúne. Ude maiyafuaindór ijjot loi kélar, ude gali gulac loi TikTok or mazé házaro manúic dekír. Kiyólla en goródde tuáñra? Eé? Honnúa ki gorí faijjó dé decólla ekkán? Nizor maa boinaindólla honnúa ekkán to TikTok or mazé engori viral óiyoré tuáñra ki gorí faijjó dé? Honnúa ki gorí faijjó dé? Kessú gorí no faro no ni? Endilla adana dorazar uggúa modotir, uggúa nicákuror áta añárar maa boinaindóre gail fúna faiyó dé. Kiyólla gail fúnaiyó dé tuáñra? Eé? Tuáñra zetará niki gail fúnaiyó, gail diya faiyó. Tuáñra zodi endilla zalmoris háiya fuain ita bóli maa bafor, ítare zeddúrot asé eddúrot mazé zaiyóre tuáñra dóriyoré ainta no ni? Tuáñra eddúrottu zaiyóre tuáñra tuaiyóre anita. Tuáñra tuaiyóre aní no faro no ni? Ene TikTok or mazé online ot beçain kualaiyóre nizor maa boinaindóre gail fúnaiyó dé. Eé? Ita adá mora ói gilgói dé monot, tuáñra no dehó niki? Eé? Itar video iín aijjó foijjonto asé. Galar saba dó báñgi félai dé. Ita tuñí monot nái no ni? Kiyá? Ite musolmanor fua no. Ite musolmanor fua óito aziya endilla gorí gali gulac maa boindóre gail no dito. Uçá, tui ziín niki toror manúic hoiyóre asé, hodún bála manúic, ítarar izzot uddá rakíyó no tui. Ude Mondu Busidongor gunore galali goijjós de no. Mondu Busidongor mazé galali goijjós de yían hotá honó noóiyer. Tor gali gulacolla buli, tor gailolla buli, tor okatolla buli, tor ahalokolla buli, Coktoror mazé hodún bála manúic asé de, ítarar izzot uddá tui no rakós. Kiyá? Endilla no buzódde bái ende, toré hondilla gorí galali goríbo de, beggún Coktoror thiya dóriyoré endilla gorí gali gulac gorí aibó. Kiyá? Ítarattú buzónot no aiyér de. Ítarattú matá suizor mazé no aiyér de. Étolla buli elaka bák goríyoré gali gulac goríbo. Toré aññí yián hoóir, tui goijjós, toré gailor bodola gail dibo. Gail dibo. Tó gail dile itarar zetará ne gail dibo toré. Ek fuar ek Coktoror manúic beggún dóriyoré. Ítattún okat thík nái de tolla, matár brain nái de tolla, matár mogos nái de tolla, akkol giyan nái de tolla, íte galali goríbo. Zodi bála manúic óile honodinó gail no dibo, toré ekbar duibar nosiyot gorí saibo. Tó nosiyot gorí sai baade noór óile toré aró bar dóriyoré ódode yar age zendilla niki dúinne gira gira saissé, endilla gira gira saisibo. Mondu Busidongor maincóre loiyoré endilla no kélai sóbai. Kiyólla hoó faron né? Fura duniyair mazé Mondu Busidongor manúic becibák. Becibák asé. Honó kiyé diyaiyóre zai no fare Mondu Busidongor maincóre. Ze honó ekkán ham cúru asé de Mondu Busidongottú akéri nái. Zetodin naki monzile moksud foóñsi no fare. Hoi faribi, Mondu Busidong ma munafek beci, beiman beci, en hoi faribi. Iín hámaka fottí ekkán zagar mazé asé. Añára duniyai agora duñriyóre soraiyóre háidde tolla añára hoi fari. Iín hári ek zagat asé. Zagat táileyó endilla ducmon ókkole, munafek ókkole kessú gorí no fare. Honó ekkán ma successful no. Iya aziya tui óibi né, kiyá tor yíanolla buli, tor bekufi ekkán hotálla buli, gal sossorai de yíanolla buli. Tui hoddúrot tola zaibi goi de, hondilla bifodot fori zaibi goi de, yían tui nize nize no bafos. Mogor next time tui báfibolla kucíc goríbi. Tui zodi no báfos de zodi óile, tor hálot oinno dhoilla óibo. Oinno dhoilla óibo. Mondu Busidongor maincé íinor foticúd loite, bodola loite, toré eén eén bála manúic asé de, honódin noóddo tuaibó. Tui automatic zeén niki fóir ókkolór muúntu fore goi, endilla fóir ókkolór muúntu tui fori zaibi goi de. Hotá buzí faijjó né? Yíanore kiyá rakís? Hotáre lamba gorí hoilé tui buzí no faribi. Toré yíanolla buli aññí nosiyot gorír, toré e barbar gorí hoóidde, tui Mondu Busidongor maincóre engorí hoborottú tuli ítarar maa boinoré suiddós. Háli giya ítarar maa boinoré suiddós de no, añár maa boinaindóre yó suiddós. Hotá buzí faijjó né? Tui zodi e video yíanor mazé añár abas ín fúniyóre zodi tui zodi bondó no ódde zodi óile, aññí tor fisali foillé ettór mazé honíkiye toré dóriyoré rai no faribó. Honó uggúa presidente toré dóriyoré rai no faribó Rohingyar bútore. Yían ekkán hotá mone rakís. Aññí acá gorí de toré eddúr mazé céc gorí diyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya video ókkol saité mone hoilé añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba.